Gweithiwr allweddol yn tîm Youth Justice yn Felinheli. Mae'n live, da ni'n cael dim lwc yna dan. Yn enw I ydi Dylan a dwi'n gweithio fel gweithiwr Swyddog Ôl-ofal yn tîm 16+ a hefyd ydw i'n myfyrwr gwaith Cymdeithasol. O'n i'n disgybl yn ysgol Swyddog Owen yn neud yn tygau a wedyn darfod lefel A. Yn neud lefel A nes i'n meddwl amdan gwaith cymdeithasol o gwbl a nes i'n rili meddwl amdano fo tan o'n i wedi darfod ysgol. Ac yn symud i mewn I dechrau gwirfoddoli, o'n i'n gweithio yn papur newydd o'n i'n gweithio ac o'n i'n meddwl, di hyn ddim rili fi, dwi'n eisiau gwneud hynna'n byth. So nes I ddechrau gwirfoddoli efo pobl ifanc ac o hynna wedyn nath o adeiladu trwy gael experience really mwy na cymhwystera. Nes I ddechrau gwirfoddoli, wedyn dechrau gael efo contract 0 hours lle ia, a wedyn jyst gweithio fyny trwy gwahanol swyddi ac gweithio trwy gael cymhwysterau ar y ffordd. Nes I gychwyn yn gwirfoddoli efo pobl ifanc a wedyn nath hynna symud ymlaen I fi medru gael swydd fel gweithiwr allweddol yn tîm Youth Justice yn Felinheli a wedyn jyst gweithio ac yn bildio experience I fyny. Nes I weithio fel Swyddog tenantiaeth wedyn yn tîm 16+. Nes I wedyn mynd I weithio fel gweithiwr allweddol yn tîm trothwys o tîm o gwmpas y teulu. Oedd hwnna'n gweithio'n really intensely efo pobl a wedyn ar y funud rwan ydw i'n gweithio fel Swyddog Ôl-ofal yn tîm Ôl-ofal ac hefyd ydw i'n myfyriwr gwaith cymdeithasol. Dwi'n really mwynhau y cwrs, mae'n really da. Dwi at diwedd yn ail blwyddyn. Mae'n really enriching I practice fi ar pethau dwi'n dysgu. Mae'n lot o waith anodd oes, da chi'n gorfod fod yn self-reliant ac yn gorfod dibynnu ar eich hunan I droi pen lawr, wneud y gwaith, ond mae o I gyd werthon diwedd hefyd ar pobl dwi wedi cael dod ar draws a wedi gweithio efo yn lleoliad wedi bod yn absolutely ffantastig I weithio mewn gwahanol asenteithau a bydda wedi bod yn cyfle really da. Mae diwrnod arfennol, mae bob un diwrnod yn wahanol a fedrith o fod yn wahanol. Fedrach chi gerdded I fewn idealistically sa panad I gychwyn yn neis, ond bob tro di hynna mae'n digwydd. Un munud fedri di fod yn ymateb I crisis chi, I person ifanc efo lleoliad yda'n torri lawr, neu yn iechyd meddwl fedrith o fod yn routine lle da chi'n siarad efo pobl, jyst yn gweld sut maen nhw'n ymdopi efo iechyd meddwl, gweithio'r cynllun o gweld os mae'n gwahanol pethau'n gorau gael ei newid. Da chi'n gorfod trefnu cyfarfodydd efo pobl a asenteithau arall. Mae bob diwrnod yn wahanol, mae o'n amrywio o un peth I llall, o byth yn boring lle. Sa chi ddim a bod tro'n cadw chi ar eich traed, a wedyn mae o bod tro'n plesar mynd I gwaith hefyd pan da chi'n gwybod mae pethau am fod yn wahanol. A da chi ddim just yn stuck mewn swyddfa lle, chwaith da chi allan out and about mewn bob tywydd, whether bod mae'n braf, bwrw, hael, eira, dyroch be, da chi allan yna mynd I helpu pobl fel am maen nhw'n angen. Be dwi'n mwynhau mwyaf amdano yn ôl ydy yr cyfle I gael cyfarfod gwahanol pobl a helpu nhw yn lle maen nhw ar hyn o bryd. So mae pob da chi'n cyfarfod, maen nhw mewn kind of rhan yn bywyd nhw yn wahanol I pob arall, lle sa ddim person sy'n un peth. Alla mae yna amgylchiadau sy'n un peth, a mae pob mewn amgylchedd chydig bach yn wahanol. So I fi, dwi'n really licio'r her o medru mynd I fewn I sefyllfa person lle maen nhw ar y pwynt yna a trio rhoi cyngor iddyn nhw a cefnogaeth iddyn nhw gael symud ymlaen o'r pwynt yna a gwella bywyd nhw I lle dyn nhw ella ddim yn angen gwasanaethau wedyn yn y dyfodol neu jyst symud ymlaen I be bynnag maen nhw isio. Dwi'n meddwl bod mae'n beth rili da pan dwi'n mynd I wneud hynna. Iaca, ta fanna ia.